Зинаида Волкова ӱмыржӧ мучко йоча-влак коклаште. Ынде 38 ий тудо Советский районысо Ӱшнур школышто марий йылмым да литературым туныкта. Тиде жапыште ятыр йочам тӱрлӧ таҥасымашлан ямдылен. Поснак олимпиада нерген ойлыман. Тений тудын ныл тунемшыже республик кӱкшытыштӧ эртаралтше йылме да литератур дене олимпиадыште сеҥыше лийын. Тиде урокысо паша веле огыл, а урок деч ӧрдыжсӧ пашат кугу верым налеш. Мый мут поянлык да марий мутвондо кружокым эртарем. А вот тиде кружоклашке, марий мутвондо кружокышко мый олимпиадыште шке вийыштым тергыше-влакак гына коштыт. 9-мше класс гыч 11-мше класс марте тунемше-влак тыште мыйын келгынракын шымлат марий йылмым да литературымат. Но литература дене, конечно, йоча-влаклан шканышт шуко пашам ышташ верештеш. Литературым, сылнымутан литературым лудаш, ну и вара нуным тергаш верештеш. Шукыжым наизустьат йодыштам. Наизусть тунемаш пешак шуко кӱлеш. Но писатель-влакын псевдонимыштым, илыме да кушмо верыштым, ялыштым, вот, ий-влакым, вот, литератур ден теорий материалым шуко палаш кӱлеш. Садлан мый нуным тидым чыла наизусть палаш йодам. Терген шогем. Мынь ешем марий, мена эре марла кутырена, и мынь марий шӱлышан ӱдыр улам. Мый шонем, марий йылмым эн ончыч марий элыште илет гын, йӧраташак кӱлеш, потому что тиде тыйын йылмет, тиде тыйын шӱм-чонет. Марий йылме дене олимпиадым эше 30-мшо ийлаштак эртараш тӱҥалыныт. Ынде икмыняр ий почела тудо кок этап дене эрта. Ончыч районышто, вара республик кӱкшытыштӧ лиеш. Республикыште ойыртемалтше тунемше-влак регион кокласе таҥасымашыш ушнат. Тений, мутлан, тиде этапыште 30 тунемше шинчымашыжым терген. Тышечын 14 йоча пошкудо регион гыч лийын. Пошкырт, Татарстан да Свердловск кундемла гыч толыныт. Тений вот Пошкырт кундем гычын командым конденна, тыште куд еҥ, кум тунемшыже Чорай селасе Яныш Ялкайдымеш марий гимназий гыч, ик тунемше Тамбай школ, Пӱнчер школ гыч да Монар школ гычын. Тыште сеҥыше-влак толыныт, мемнан Пошкырт кундемыште эртен. Тиде республик кӱкшытыштӧ олимпиада 6 январьыште эртен. Вот таче тышке, тушто сеҥыше-влак тышке толынан. Лектыш шотышто шижалтеш уло тунемше-влак шочмо йылмым, тидыже куандара. Вот поснак сочинений конкурсыштат тений проверкыште лийынам дык ойыртемалтыныт. Вот куанен толынан тышечын, санден теният ик пашаже сочинений лийын, сочиненийым сайын возеныт манын жюри палемден коден тидыжым. Тыршат тунеммаш час шагал гынат, мемнан вот районышто улыт тыгай школ, куштыжо ик час веле кудалтын. Пел шагат йылмым, пел шагат литературлан. Вот тидыже чаманаш кодеш. Нуно шкеныштын шочмо йылмыштым эше келгынрак тунемаш кумылышт кушкын толеш. Тиде олимпиадыланак кӧра. Нигунамат нуно шке шочмо йылмышт дечын ӧрдыжеш кодаш огыт тырше. Тунемыт ешыштат, школыштат марла мутланат. Кажне классыште икымше класс гычын тӱҥалын кум шагат дене ойырымо, кок шагат йылмылан, ик шагат литературылан. Тунемше-влаклан заданийым Марий туныктыш институт ямдыла. Тачысе саманлан келшыше ФГОС-ын йодмашыжым шотыш налын, кажне ийын заданий-влак нелемдалтыт. Ойырымо жапыште йылме дене фонетика, лексикологий, морфологий, синтаксисыште шке палымыштым тергеныт. Литератур дене сылнымутан произведенийым палымыштым ончыктеныт. Тыгак сочиненийым возеныт. Тыге литератур дене Ӱшнур школын тунемшыже-влак ойыртемалтыныт. Тыге регион-влак кокласе олимпиадыште сеҥыше-влак ончыкыжым Марий университетысе марий пӧлкаш конкурс деч посна тунемаш пурен кертыт. Нунылан вигак 100 баллым шындат.